Y diesel yn cludo pobl leol i siopa i Landudno yn y gogledd. A'r tren bach ar ei thaith i'r gorllewin yn cludo ymwelwyr i dre Porthmadog. A llechi ar gyfer llonga'r dre oedd i llwyth i estalwm wrth gwrs. Ia, Blaenau Ffestiniog, ardal y Cerrig Leision. Bro amaethyddol oedd hi, cyn i arloeswyr megis Holland a Cocli agor y chwareli. Bro Bair fel O.M. Lloyd, Moelwyn, Bryfdir, William Morris, Gwyn Thomas, a bro partion Cerdant hefyd, a band pres enwog iawn iawn. Chwaral Llechwedd, rwan yn amgueddfa boblogaidd, fel y gloddfa ganol gerllaw, yn denu miloedd i'r ryfeddu at ei gorffennol. Yn ei chanol hi, yma cartre Dafydd Francis y Telenor Dall. Ond plant sy'n disgyn i grombil y creigiau heddiw i ddysgu am ddilliau cloddio tan ddeiarol ddoe. Ond y cloddio brig yn parhau, a llechu'r Blaenau mor boblogaidd ac erioed. Ac i droi at ddiwydiant arall, un o'r ddwy ffatri wlan yn y Blaenau i'r stalwm oedd Melin Pantryn, unwaith yn melin i chwaral diffwys yna yn ysgol Britanaidd. Yn cadw llygad ar yr hen dre, mae'r manod bach a'r manod mawr, sy'n taflu i gysgod dros gwm teigl gerllaw, hwnnw'n ymylu ar lan Ffestiniog ei hun canolfan yr hen blwy. Ac uwch ben pentre dan y grisia ar draws y dyffryn mynyddoedd y Moelwyn. Yn y Mabinogi, mae sôn am y twmpath hwn sy'n cael ei alw Toman y Mur cartra Blodeuwedd a Lleu Llaw Gyffes. Ac yng Nghwm Cynfal, y lladdodd llew Llaw Gyffes gronw pepr drwy daflu i wywffon drwy'r garag, llech gronw.